A sang bik van ah khin vancung pennak a tlun bantukin Pathian dawtmi Khrihfabu ah a pennak tlung ko seh. Pathian cungah kai lawm tuk. Cun hika ah Khrihfabu ah cun nawlneitu hna nih innka an on lo le Pathian nih an thinlung chungah luh duhnak innka on piak hna lo le sawm duhnak um lo ahcun kan luh khawh lai lo caah nawlneitu hna pastor te le upa hna hi tluk a santlai lo bikmi vawleicung evangelist ah a hme bikmi sawm duhnak lungthin a ka neih a neihtertu Pathian le a ka sawmtu cungah khan kai lawm tuk. Cun upa vialte hna pastor vialte Bawipa Jesuh min in nan cungah kai lawm tuk ti chim ka duh. Cun member a hme bik in a lian bik tiang Bawipa Jesuh min nan kut kan tlaih dih hna, nan cungah Pathian pennak tlung ko seh. Hika siapa nih ka konglam tawite chim bantukin kei cu DC khua ummi ka si. Vawleicung ah hin caan tawite kan nun chungah na ṭhawn bik ah kum 70 tiang na ṭhawng lai i khi pin cu na nun ko zongah vawlei caan hanok na si cang lai na fale hika American zong an ruahnak zong lak awk a ṭha tuk ti lai lo thih ding lawng khi a va tangmi si. Mah chungah cun kan nun chung caan tawite ah hin Pathian sunparnak ca kan ti khawh tawk cio zeidah kan ṭuan lai? Thlarau tlau hell ah tla dingmi hna zeidah vancung kan luhpi hna lai? Khrihfabu a rawk cuahmahmi zeidah kan remh khawh hna lai? Family a rawkmi hi Pathian bawmhnak thawng zeitindah kan sersiam hna lai ti kha Bawipa nih a ka pemhter caah tangka kawl kan thiam maw kan thiam ve ko fimnak cawn kan thiam maw kan thiam ve ko Nupi le he fale he nuam tein American ram ah hin um khawh si ko. Cu vialte cu kaltak in vawleicung vial thil vialte nakin Bawipa duh deuhnak kha Bawipa nih a ka zaangfah caah hringtu nu le hna le nupi le hna nih rawl ulh piak in thinlung kuai in thlan kan campiakmi thluachuah te kha a rak rat tikah Hitihin vawleipi culin Laimi umnak vialte Australia, Europe le khitikhin Laitlang ah hmunkip ka kip ah luchuahnak nawl te Bawipa nih kan zaangfah. Hika mi vialte hna hi cawn ni hnih ni hnika ka rak phan. Atu thaizing ka tlung ṭhan lai. Asinain family ah khan van tan hauh ca khan a tang ding ka si. Hmai zarh khi ni hnih ni ah ka tlung ṭhan lai. Cu bantuk cun hika mi vialte hi ahohmanh nung thai ding kan um lo. Na nung thai lai lo. Kei ka hngalh tawk ah cun nun chung caan tawite ah Pathian rian ṭuan tluk i a ṭhami hi a um lo ting ka ruah. Ka hmuh. Pathian rian ṭuan timi cu a phun a tam tuk caah innchung tangte zong an ṭuan khawh si, neichiah chawva zong ṭuan khawh si, kal khawh si. Atu ah pastor pa nih chim bantukin kan cawnmi ah kan chim bantuk khan family innchungkhur khar felfai tein thlarau le biatak i cawnpiak i ṭhan kha Pathian rian ṭuan si ti khan kan aupi lengmang. Bawipa sinah thla ka cammi cu Bawipa Pathian Minung hi khamnak kan co ko nain a lam zong kan lam ko, holh thei lo tiang zong kan holh ko. Asinain ngaihthiam nun kan nei hlei lo, toidor nun kan nei hlei lo. Pastor minthang pipi zong Pathian nih hman ko hna nain toidor nun an neih hlei ṭung lo. Evangelist tampi Pathian mi hman zong khuachi ṭhawl khawhnak power an nei ko nain toidor hlei ṭung lo zeitin dah si? Mi piangthar kanmah pumpak zong kan dam lo i family zong kan dam lo. Thinlung a dam lo. Zeitindah si Bawipa ka hal lengmang. Lai lei kan tlon hui na cun lam lam awk bak a si Pathian thangṭhat a si. Asinain kan thinlung a dam lo. Hika mi vialte hna nan dam maw tiah in hal hna ning law kan dam nan ti ko lai. Mi huat nan nei maw nan nei fawn lai. Keimah tinak kan nei kan i toidor lo kan dam lo kan zaw tinak si. Bawipa nih kan cawnpiakmi cu zeidang vialte na kan Pathian pennak nan kawl lai ti si. Tuchun ni zong i hrawm ka duhmi cu ai thupmi thil Mathai ngan 33 me 44 ah kan hmuhmi cu vancung pennak cu lo chung i thuhmi thil rothil bantuk a si ti. Khamhnak kan co hnuah pennak chungah lut ding kan si caah vancung pennak cu ai thupmi thil a si caah mi piangthar tampi nih hmuh khawh si lo. Cawnnak in hmuh khawh si lo, cawn lonak in hmuh khawh si lo. Evangelist ṭuannak in hmuh khawh si lo, pianthar zongah hmuh khawh hlei si lo. Zeicah ai thupmi si caah mi tampi nih an hmu kho lo. Jesuh nih le vancung pennak nan kawl lai ti si. Keimah nih ka ti lo, kan Bawipa Jesuh nih khan cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law ti. Zeidang vialte vialte a dong kho lomi vialte. Minung nih cun zeidah kan kawl? Kanmah duhnak lawngte kan kawl peng. Pathian duhnak kan kawl lo. Tangka suingun motor fimnak kan kawl a ṭha maw ṭha kawl ding a si. Asinain Bawipa nih cun keimah pakhatnak nan ka chia lai i fimnak thiamnak a dangdang i pahnihnak pathumnak nan chia lai. Keimah nih kaan ngaihthiamnak bantuk nan ngaithiam lai. Kaan dawt hna bantuk nan i daw lai. Kai toidor bantuk nan i toidor lai. Kan miphun chungah toidornak mangṭam a tlung. Mi ngaihthiamnak mangṭam a tlung. Keimah tinak a karh. Jesuh cawnpiaknak he ai lo lo. Hell ah kan tla lai tinak si lo, khamhnak co hnu ah vawlei cungah hin tlang cungah tlakmi khua bantukin ka sunparnak hi tlang cungah tlakmi khua cu zeihmanh nih a phen kho lo. Mi piangthar hna nan nu nan mai nan bia nan chim nan holh rel ah hin Khrihfa nan sinak i zum lo tu zong nih hmuh khawh ding a si lai timi kha Jesuh i bel nang kan thuh dih. Rianṭuannak ah Laimi nan si lo maw? Eh, Khrihfa nan si Laimi nan si zia hiti nan zia hiti hin zia nan zia chiat an kan ti cu. Mi piangthar nu family ah cel lomi an tampi tuk aw. Mi piangthar pa khuazei zawn mi nih zohchun awk a tlak lomi piangthar. Pulpit cung lawng ah necktie he suit he biachim thiam i rianṭuannak, meeting tuahnak, innchungkhar kar ah bibi tiah a mui a chia taktak mi. Ngaihthiam nun a nei lomi, toidor nun a nei lomi. Atu ah Khrihfabu nih upa nih campaign crusade tuah dingah thideng in khua an khan lai rel a kaimi khi ka khitali zatong khin si. Khuaruahhar ngai si. Pathian duhnak mangṭam a tlung. Laimi kan i ralrin lo cun zoh hmanh. Hitihin kan kal lai i Pathian duhnak a zor a zor lai i kan fanu kan fapa hna hi nu le pa hling chun a kan chuntu. America nih zei phak ah dah kan phak ti a ti te dingmi nu le pa kan si ti lai. Ta generation hrawnghrang ah hin zeithla kan lawh te hnga. Nu le pa pei kan Pathian kan duh lo tuk hi fanu fapa lu cung kutchuan zong a hmang lomi fanu fapa nih kan thlacam kan khupbil zong hmu bal lomi mi pa kan tam tuk cu ta. Kei ka kalpi mi cu family kong. A caan ahcun khua ruat ka ṭap lengmang. Ṭap lengmang. Pathian kan duh lo khawh ning khuar bak si. Chim ding a tam tuk ca caan nih khan a ka vei le kai zat lo sual lai ca khan atu ah tuak law evangelist le pastor hmanh kan kalṭi khawh ṭung lo kan biakmi lai khat fawn. Zeicah keimah tinak lungthin kan neih dih ca su evangelist zong keimah tinak kan nei dih. Bawipa nih duh lo. Pastor zong nih cawnnak san deuh deuh toidor deuh deuh evangelist zong Pathian nih hman deuh deuh toidor deuh deuh. Kan ram ah evangelist pastor hmanh kan kalṭi khawh lo cun kan dam lai lo kei cu ka zum bak lo. Khamhnak cu kan co ko lai e, thi hnu cun vancung kan kai ko lai e. A caan ah ka timi cu pastor vialte le evangelist kan ton hna seh, bia kan hal hna seh, kan zia ṭhi dih si ti ka duh. Keimah ti a rat ahcun Satan sin rami si cu. Vancung a rami fimnak cu a hmasa bik ah zeiti? A thiang ti. Mi cungah dawtnak a nei ti. Atu kan ni fim ning hi Pathian tel lo fim a si ahcun ṭihnung tuk lai. Keimah ka rak tipi hna, ka tuahpi hna, keimah um hlah ning law ti peng si ko lai cu. Jesuh nun ahcun kha bantuk si lo. Bawipa thawng in mi kan bawmh khawh hna, Bawipa nih a kan zaangfah ca a si. Hman deuhdeuh, kun deuhdeuh, toidor deuhdeuh, rum deuhdeuh, kun deuhdeuh, cawn deuhdeuh, kun deuhdeuh. Oh, a si tak. A fim a lian ngan na ne, a cawnnak sang na ne, ai toidor khawh ning zoh law. Zeitluk dah duh nun lai. Ai thupmi thil a si caah an hmu kho ti lo. Keimah hi ka pemh bik ka tinak si lo. Asinain nun ka cawng peng ve. Vancung pennak cu khi ka hin um an ti kho lo, ka hin um an ti kho lo, nan chungah um a ti. Cucaah crusade camping an kan sawm tikah hin Khrihfabu lianlian zong kan kal, a hme deuh zong kan kal, ramkip kan cul tikah nan sawmmi pa hi zei degree dah lak an ti, a hmaan vawlei cung tanak si a ṭha a phung si ko. Asinain kan chungah khuachi ṭhawl khawhnak power Bawipa na kan zaangfahmi ṭahbu zong ngaihthiam khawhnak sal sinak kan i thimnak le Jesuh kutai sinah kum kua kum hra rawl ul nun kan cawnnak an kan hmuhpiak kho lo. Mi zudamh khawhnak zingpa thlen khawhnak Bawipa nih a kan zaangfahmi fimnak ai tel chih lai lo. Vawleicung ah fimnak thiamnak a herh maw herh tuk hen ta. Cucaah kan kalnak kip ah kan fale hna hi Bible nan cawng lai, Mirang holh phung nan chim lai, Thiang Thlarau ṭhawnnak he Bible degree he zeitluk in dah ṭhawn lai? Kan forh peng hna. Kanmah pawl hmanh kan no lio chim kan ngei lo tuk caah nu le pa chim kan ngei lo caah hi bantuk lawng kan si cu. Asinain kai tinhmi cu Vawleicung ah hin Bible zong siang a kai lomi, vawlei fimnak zong hawi tluk lomi hi Pathian nih a hman bak hna. Vancung pennak kan miphun a karh khawhnak dingah America na keimah pa kum ruangin American ca rawl ul bak mi ka si lai. Lai miphun a dawhtertu ka si lai. Ka pa innchungkhar ka ca tuan bia ṭha ka ṭial bak lai. Bawipa bawmhnak thawng a si kho lomi um lo. Pathian hmai keimah nai ti ahcun na tla tuk cang. Tla tuk cang. Minung hmai ah hin aw a pemh lomi ca cun Pathian hmai teitu si duh ahcun mu minung hmai ah sungh lengmang hau cu. Bawipa, Bawipa a ka timi paoh vancung pennak chung an lut dih lai tinak si lo. Ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng an lut lai tiah Matthai ngan pasarih a hme 21 ah kan cawnpiak. Bawipa nih zeidah tuah hna seh ti kan duh? Ka nawl ngai hna seh ti. Kan nupi le hmanh nih nan va le santlai lo te kan nawl nan ngaih cun kan i lawm i va le zong nih kan nupi le nan nawl te kan ngaih cun nan i lawm ve. Pathian nih a duh bikmi cu ka nawl ngai hna seh ti si. Bible carel hmanh a huam lomi, thlacam hmanh a huam lomi, camping crusade zong kal duh lomi cu Pathian nawl cu nan ngai kho bal lo cu kei cu ka zum lo, ka test tuk cang. Nai toi dor kho lai lo. Keimah ti na khat ko lai. Midang sualnak lawng na hmuh lengmang lai, na sualnak nai hmu kho lai lo. Vancung pennak ah cun mi ṭha kawl salo kanmah ṭhat hmasat si. Mi toidor hna seh ti duh salo kanmah toidor hmasat si cu. Pastor ṭha kawl salo, Khrihfabu ṭha kawl salo, kanmah ṭhat hmasat si ti si. Cucu Jesuh cawnpiaknak si. Nupi le damter hmasat i zuam salo, kanmah dam hmasat si. Nangmah na dam ahcun khoika paoh na um kho dih lai cu. Na dam lo cu minung hi zia kan neih cio caah nai tlum hlei lai lo cu aw. Bawipa nih i ngaithiam u ti kan i ngaithiam maw? I daw ti kan i ngai kan i daw maw? I toidor u kan i ti kan i toidor maw? Bawi ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi cu a ti mah kha si cu. Cathiang he ai ṭhen lomi Thiang Thlarau ai hawikom pengmi pakhatnak ah ka chia hna selaw pakhatnak bak ah chia ve hna ning. Pathian pahranak chiami cu Pathian nih pahranak an chiah ve lai. Suingun chawva vialte nakin pakhatnak ah Pathian a chiami cu pakhatnak an chiah ve lai. Ai thupmi thil a si caah mi tampi nih an hmu kho lo. Pathian nih thluak an biak khawh si lo. Zeiruangah Pathian nih thlarau kan pek? Pathian cu thlarau si caah kan thlarau an biak ve awk si ti. Thluak fimnak hrunak ai sai lo. Pathian cu rawl nakin ka duh deuh. Vulei nakin ka tlaihchan caah ka co bak ve. Vancung pennak mu. Khamnak pin le vancung pennak. Vancung pennak. Jesuh nih kum thum chung a kan cawnpiakmi hi vancung pennak a si. Ai thipimi vancung pennak kong a si kum thum chung kan cawnpiakmi. A tangah zeiti Matthai ngan pasarih mei 22 ah khan cu ni a phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa Bawipa na min in Pathian bia kan chim hna. Na min in khuachia tampi kan ṭhawl hna i khuaruahhar thil tampi kan tuah hna. Mi piangthar tampi nih Pathian bia kan chim, nan chim cio, a cheu khuachia ṭhawl khawhnak an nei, mi zuam khawhnak an nei, zeiti tangah khan cu ni a phak tikah kaan hngal bal hna lo, ṭhat lonak tuahtu hna kan ti hna lai ti. Mah kha zeidah sullam? Thlacamnak in mizaw a dammi zong, cawnpiaknak in mi ai thlengmi zong kha ngaihthiam nun, toidor nun kan nei lo caah kan zi a chia tuk i pennak chung kan lut kho lai lo. Khamnak cu na co e. Hi thawngṭha hi kan miphun nih kan pemh dih lo a si ahcun kan ram a dam bal lai lo. Ka zum lo kei cu. Keimah cawnpiaknak si lo, Jesuh nih a chimmi ka nolhmi si. Atu evangelist tampi mu keimah tinak kan um ko lo maw Pathian mihman pawl hi Bawipa nih a duh lo toidor a duh. Baptist pastor kan pale hna, khamnak a co ciomi hna mu Helan tla lai hi ti bantuk soisel bantuk mu Baptist de living cha de hi ti bantuk mu mah du lo nawn um ning mi hel nan tla lai hi ti bantuk mu asilo asilo kha ka si te kan dinak si. Evangelist pawl nih Baptist ram i kan luh kho lo cun kan ram a bi tuk a si kho lo tak kan si kho lo. Baptist pastor zong kan dawt cikcek hna lai annih zong nih kan daw ve hna seh kan i daw lai Khrih ah pumkhat kan si unau kan si. Ahohmanh nih lungcheh kan duh lo. Dawt kan duh, awnem kan duh dih. Nun chung caan tawi te lawng dawt khawh caan kan nei. Kan kal ṭi kho bak lo. Ka ngaih a chia taktak. Asinain Bawipa nih a kan zaangfah lai i ziah Bible degree zong a nei ve ṭung lo asinain a kan cawnpiaknak hi ṭha tein kan zoh awk si ko ṭung tiah kan theipar in rak kan zoh bak hna seh ka ti bak ve. Dawtnak hriamnam kan hman ahcun ngaihthiamnak hriamnam kan hman ahcun Jesuh nih a kan pekmi toidornak hriamnam kan hman ahcun Bawipa nih innka on ko lai. Nan Khrihfabu zong Bawipa nih innka on cang kin kip ah kan lut lai i Khrihfabu mu Pathian nih a kan pekmi thluak thinlung a hman a thiam lomi an hman thiamnak dingah toidornak kan neih khawhnak dingah mu Bawipa nih a kan zaangfah lai. Mi tampi nih Pathian duhnak tlinter, Pathian lawmhter i zuam loin kanmah lawmhter, mu kanmah duhnak tlin kan kawl peng. Cucaah Bawipa nih zeiti Jesuh nih Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik a chiami cu lunglawm in nan va si dah van Pathian nih nan duhnak a tlinter lai ti si. American ram ah mu tangka tampi a neimi hna inn chungah kan lut kan chuak. An i nuam hlei lo. Mi zei hi dah ai lawm tawn kan ti si ahcun an sifak ko rua kan timi Pathian he nung ṭimi. Pathian lo i um kho lomi pawl. Kannih cu thawngṭha chim kan si caah hmun kip ka kip ah an kan sawm i hung crusade Khrihfabu kan kal caah American ram chungah inn ṭhapi na nei ko nain tangka tampi na nei ko nain fasual bak na neih cun nai nuam bal lai lo cu. Tangka duhnak kha Pathian nih a control lo i nangmah nih na control ahcun a di a riam kho lai lo 1 million na nei zong ah 2 million na nei duh lai 2 million in 3 million a dong ti lai lo na thi ni tiang na kawl lai duh tling lai lo. Ka ka Satan dehnak. American phak rum ko si cang cu pemmi ca cun dollar mui man kan hmuh bal tung lo motor zong hmailei man kan thut bal tung lo hlan ah cun thluachuah a rel zia thiammi hna cungah hin techin fapar thluachuah hmuhnak si ai thupmi hi an thei lo ca hlan i mipem mipem ṭhing pawl zong mihlun deuh pawl zong mu ram ramkip a rak pemi zong hi Pathian pennak kawl loin tangka duhfah hanak an kawl tuk caah an chan a tawi vulei nih rak foih foih hna cu. Asiahcun hika kan van kal ṭhan lai i vancung pennak hi an ngeih len lai nain an thei kho lai lo ti. Ho nih dah ti? Jesuh nih ti. An zoh len lai nain an hmu lai lo ti cu. Khamhnak tu cu hell i luatnak tu cu Jesuh nih vailamtah cung a lim ciami na zumhnak bak khan na co. Asinain vancung pennak kan timi cu an zoh lai nain an hmu lai lo ti, an ngei lai nain an thei lai lo ti cu. Lamkaltu a ngan pariat a hme 26 ah kan hmuh. Cun lam Luka a ngan pariat a hme pahra kan hmuh ṭhan. Cucu zoh i hmuh khawh lomi, ngeih i theih khawh lomi cu nan kawl lai ti si. Vancung pennak cu nan chungah um a ti fawn tikah zeitindah kan kawl hnga? Na chungah na mi huat nun, keimah tinak nun vialte Pathian duh lomi thong bantuk i an thlatu nai khar khumhmi Pathian sunparnak na langhter khawh lonak na chung ai khumhmi vialte kha hihi ka lungput cu Bawipa nih duh lo, ka mi ngaihthiam nun hi lo hi Bawipa nih duh lo, kai toidor lo tuk, Bible ca ka rel lo tuk, mi sualnak lawng ka hmu i ka sualnak kai hmu kho lo na timi vialte na chunglei nun vialte kha na sersiam dih hna lai ti si. Zohhmanh mi tampi cu kan piangthar nain mu kan khuamuh ning a ṭhang lo, toidor ah kan ṭhang lo, ngaihthiam nun ah kan ṭhang lo, nu le va dawt ah kan ṭhang lo, mana upa deuh upat pek ah kan ṭhang lo, nun thianhlim ah kan ṭhang lo. Thingkung a ṭhang kho lomi khi a tlai kho lo. Hi tangah Na ṭhang maw? Vancung pennak cu a ṭhangmi si ti, a karhmi si ti. Vancung pennak kan pem lo caah living church vialte nih zei ti? Kan nih living church cu mi piangthar. Baptist thlarau lei thimi ti si cu. AZ nih kanmah AZ, Baptist nih kan nih Baptist, believer nih believer kan i ti cu kha bantuk kha vancung a um lai lo. Vancung ah zo um lo, lai um lo, mirang um lo. Holh vancung holh lawng um te lai, miphun phun kan kan si te lai. Kei nih ka timi cu hi bantuk i thleidannak fa ka neimi hi vulei a si ca um phung a si ko nain Pathian mithmuh ah a te nau tukmi lungput ka fim ti a rel lo ding. Kan Bawipa Jesuh ai toidor tuk. Toidor tuk. Keimah ti nakin kan khat nih kan dam lai lo. Nangmah pumpak mi piangthar na dam lai lo, na dam lai lo. Na family chim hlah dam lai lo. Kei cu ka zum lo. Pathian nih ka duh tuk ca kawl ve. Nan kawl cio kan kawl cio nain kan kawl ding ai lo theng ai lo mu. American ram ah kum 20 kum cang i inn ka tuak tan lo. Zeicah keimah le ka pa innchungkhar ai rawkmi bantuk siamremtu ding le tlanval le zu dingmi ka si caah keimah bantuk zu dingmi vancung kaipi. Ka hin Zumtu tampi cu kanmah a kan dawmi lawng kan dawt hna i a kan daw lomi kan dawt hna lo. A kan chawnmi kan chawnh hna i a kan chawn lomi kan chawn hna lo. Jesuh cawnpiaknak cun kan si ve lo. Zeicahdah aan dawtu lawng kha na dawt hna ahcun Pathian nih laksawng a ka pek lai tiah na ruah? Ngunkhuai khawltu hna hmanh nih cucu an tuah ve ko ṭung. Cun nan hawikom lawng kha nan chawnh hna ahcun zeital a hlei in nan tuahmi um maw? Khrihfa hna ti si lai cu. Pathian a bia lomi hna hmanh nih an tuah ve ko ṭung. Keng kan timi hna ICE pawl kan ti hmanh nih anmah dawtu an dawt ve ko ṭung hna. Zum lo tu in nan i dannak dang ah um lo ee. Nanmah aan dawmi lawng nan dawt hna. Aan chawnmi lawng nan chawn hna si ti si khawh lai ti si. Vancung pennak cu ai lettaling kalmi si. Ai thupmi thil kong van i hrawm kan duh caah Luka asala Mathai ngan paruk a hme pakhat na zoh si ahcun thil ṭha nan tuahmi hi mi zapi nih ka hmu hna seh ti duhnak lungthin in mi zapi hmai ah nan tuahnak hnga lo i ralring u. Cuti nan tuah ahcun vancung khua i ummi nan Pa sinin laksawng zeihmanh nan hmu lai lo ti. Na thinlung hi Bawipa nih a hmuh dih caah na tuahmi vialte zei lungput in dah na tuah? Pathian sunparnak ca maw na tuah? Dawtnak maw na tuah? Jesuh min dah na tuah? Nangmah sunparnak, nangmah credit hmuhnak ding na tuah si ahcun mi nih ka sunlawih hna seh tiin zum lo tu bantukin na tuah ahcun vancung Pathian sinin laksawng na hmu lai lo te. Ai thupmi kong kan cawn cang. Ai thupmi hi mi tampi nih an hmuh lo caah kan nih cu thil ṭha kan tuahmi mi nih an kan sunlawih lo cun kan duh lo. Khrihfabu chung kan cawlcanghnak pastor te nih mithmai ṭha kan pek lo cun kan thin a hang. A si lo, ai thupmi thil mi tampi nih hmuh khawh lomi Mah khakha a hmuh zia na thiam ahcun Khrihfabu chungah rawl na ulmi le mitthli tlan Khrihfabu caah nai pekmi le ek inn zong na phiah dihmi kha Bawipa nih a ka hmuh dih tiah aho thei lo tein na tuah lengmang mi kha thluachuah lianpi um cu. Kannih cu langsar kan duh tuk Bawipa nih duh lo, duh lo. Toidor duh bik Bawipa nih. Zeicah Jesuh pei toidor tuk cu. Pahnihnak ah zeiti? Cucaah mi kha thil nan an herhmi nan pek hna tikah midepde pawl nih pumhnak inn le zatlang lam ah an tuah tawn bantukin nan tuahmi cu vaa uangthlar hlah u. Annih nih cun mi nih kan thangṭhat hna seh tiin an tuah. Hi philh hlah u, an tuah man cu tling tein an hmuh cang ti. Mi nih sunlawih thangṭhat duh tuk i na tuahmi kha an in thangṭhat lai mah kha na co ding a si cang ti. Mah hi keimah cawnpiaknak si lo, Jesuh nih a chimmi ka nolhmi si. Kei cu phungchim ka thiam lo. Asinain Bawipa nih ka umpi. Ka luhnak in ka luhchuahnak paoh Bawipa nih thluachuah pek ve. Bawipa nih rian ṭuan a rak ka fial hriman ka ṭuan lai lo tiah kan i el zungzal kan i el zungzal i ṭuan zong ka ṭih tuk asinain rawl tam tuk Bawipa nih a ka ulter tikah fiangfai tuk in kal lawk ṭhalo a ka tuah tikah zei a ka ti na lamnak paoh ka lamnak si ve lai na luhnak paoh ka luhnak si ve lai vawlei cungah hin a fim lomi a thiam lomi Bawipa nih a hman ko ti hi nangmah hmang in minung nih an theih lai ti cu sisehlaw ka ti ka nupi ṭih dok ngam dok in ka va chimh ve kan nu nih elaw Bawipa na aw theih na kal ve ko lai ti cucaah Bawipa nih kan zaangfah i mi tampi hna ai chuihpah mi ceunak chung a luhpitu dingah Laimi hi Bawipa nih maw a kan dawt tuk nain tangka lawnglawng kan kawlnak ah family a rawk dih. Nupi le nan rethei, va le nan rethei, mitku a vuai lo tikah cun thin a tawi veve cang cu. Zecaah Bible ca kan rel ti lo, thla kan cam ti lo. Pathian pennak kawl lo in kanmah duhnak lawng te kan kawl tikah Bawipa nan cung ai lawm lo le nan chung hnih ko lai cu mi piangthar na si ahcun. A piangthar lomi belte cu an ṭhangcho luaimai ko lai. Satan zong a cawl lo, Pathian zong a cawl lo. Zeicah hell ti ding an si caah. Mi piangthar dik cak bak na si ahcun Pathian a lung na fahter tikah aan zoh sawh lai lo, ka fa si lo ti le fung in tuk lai. Na fa dawt khi cawnpiak lo na chia sawh bal lai lo cu. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mi kha an herhmi thil nan ṭhenh hna tikah nan hawikom ṭha bik hmanh nih thei hna hlah seh tiin va tuah u ti. Ai thupmi si, ai thupmi si. Vancung pennak zei kan ti kha thuhmi lungvar bantuk a si. Lo chungah khan an cawh i an thuhmi hmuh khawh lomi a tanglei kan chim ṭhan te lai. Nanmah to, nanmah lawngte nih va hngal ko u. A thli tein nan tuahmi a hmutu Pathian nih khan laksawng an pek hna lai. Hi Baibal ka van pem tikah kan Khrihfabu ah Bawipa zaangfahnak thawng thlacam lei ah khin kum li te hna ka rak hruai hna i Pathian rian ka ṭuan hlan ah Khrihfabu caah mitthli tla in rawl ulh thlacam te hna hi Khrihfabu caah a ṭhat tuk pinah kanmah ca thluachuah lawng te. Pathian dawtmi Khrihfabu hika kan pale vialte hna hika Khrihfabu nan daw maw an ti hna nan daw nan ti ko lai. Dawtnak cu tuahsernak lang seh ti si caah Pathian cu thlarau si thlarau be in biak ve ding a si caah hika Khrihfabu ah mitthli tlan rawl ka ul bal timi kan um maw? Kan pastor vialte ca rawl kan ul timi kan um maw? Bawipa zaangfahnak thawng kan nih Khrihfabu khi tuan deuh kan chim lengmang bantukin Sailo le a pa kei le Ṭial Lian Thang le Ca Meng cun Bible siang kai degree la min zong an tampi. Awng To te hna zong khi an si, Pastor Awng To te hna mu. Khrihfabu pakhat ah kan chuak. Zeiruangah pakhong khong lawng te pei inn zong kek dih dengmang kan au cu. Pastor duhkam ca kan mitthli a tlami hi a tam tuk a tam tuk. Cucu dawt si. Dawt si. Khrihfabu ca na temtuar deuhdeuh, thluachuah na hmu deuhdeuh. Mi ca ṭhatnak kan tuah rua kan timi kanmah ca kir dihmi si ca ai thupmi si ca mi tampi cu an khiar taktak. Pathian ca na caan zong na sian lo, na thinlung zong na sian lo, caan hlei vuang mu lawng na tuah peng ahcun Pathian na ca a siang a khiar ve lai. Ai thupmi si ca an thei kho bak lo, an hmu kho bak lo, mi piangthar tampi nih. An daw lomi dawt kha ai thupmi si ca an hmu kho ti lo. Bawipa fale hna, hrin ṭhan lawng zat ṭung lo. Khamhnak co lawng zat ṭung lo. Khamhnak co hnu ah pei nun cawn ding a tam tuk cu. Nun cawn ding a tam tuk cu. Ṭha tein tuak hmanh. Kei nih Pathian salpa biacah kan duhmi hna cu nikhat ah nazi 24 um i ei caan ih caan ṭuan caan ṭha tein ṭhen Bible carel le thlacam ah a der bik minute 30 tel caan rak pe u. Culo ahcun vawlei ah hin hi vawlei nih a chuahpimi depression state kan ti lengmang mi le na nawnak pressure kan petu vialte na tei kho lai lo. Tangka duhnak nih rap bantuk na foih cang lai cu. Na luat kho lai lo mah kha Jesuh cawnpiaknak Luka chung kan hmuh ko kha. Bible carel a ṭha ti a rel ṭung lomi nih cun thluachuah kan co lai lo. Thlacam a ṭha ti thei ṭung i a cam lomi thluachuah kan co lai lo. Atu zong ni thum li te kan cawng i kan cawnmi vialte kha tuzan in a tuaktan i thaizing ai nunpimi thluachuah kan hmu lai cu. Laimi cu Bawipa nih kan zaangfah i cawnnak lei ah Bawipa nih tampi a zaangfah hna. A ngeih zong kan thiam taktak. Biachim zong kan thiam taktak zeidah kan bau? I nunpi ah hin ta. Ngaihthiam nun kan neih lo khawh ning, toidor nun kan neih lo khawh ning, keimah tinak kan hei kha cio ning, nu le va karlak zongah mah pommi nupi le zong a ngaithiam kho lomi, mah pommi va le zong ngaithiam kho lomi, mi piangthar mi derthawm, i sikṭhiat lawng ṭhawn, ngaihthiam der tuk. Telephone i kan um i kain Bible um zeitik hmanh i telephone a kau pengmi Bible zoh duh lomi vancung pennak ah ceicei hlah na lut bal lo cu. Vulei hi na ca harsatnak ram si ko lai. Vancung pennak a lut cangmi hna cu vulei hi kan tei bak. Sifa nih a kan tei lo, rum nih a kan tei lo, minthan nih a kan tei lo. Zei bantuk hmanh a kan tei lo. Jesuh nih pei ti kha vulei nih harsatnak an pek hna lai ti hlah ka tei cang cu ka thlarau ṭhawnnak a chungmi paoh nan tei ve lai ti cu. Khrih chungin nan nunnak nih an ṭhawnter hna maw? Nan hna an ngamter hna maw? A ti. Jesuh Khrih ka chungah um ve, a chungah ka um ve ti zeitik hmanh i ṭhawn bal lo, zeitik hmanh in hnangam bal lo. Khuasak tintuknak i lungre zungzal na biakmi Pathian a der tukmi na rel nangmah bantuk na rel a ṭhawng tuk zei ruang dah na der? Bible carel hmanh pei na huam lo hi, thlacam hmanh pei na huam lo hi, hawi dang cheuhra cheuli te hna pek lio pei cheukhat hmanh na pek kho lo zita zei thluachuah thla mu sin ti nai ruah ve le mu. Thluachuah hmuh duh, thluachuah vialte a neitu van le vawlei a uktu Pathian a lungton i timh lo. A lakka free in thluachuah hmuh khawh si lo. Atu na hmuhmi man mu it lo ei lo ti awk in na thazaang man na hmuh sawhmi si. Pathian thluachuah timi te khan ra lo, zeitin na rat? Sining i lungtlinnak, nu le va dawtnak, mi ngaihthiamnak, toidornak, fanu fapa piantharnak dawt rat hmasa cu. Atu en mu zum lo tu kan man dawk rum deuh hi. Helan tla lu rual ai timi zum lo tu hi nangmah nang rum deuh thei. Ka fimi ti len hlah, Bawipa nih an zawter na cei la. Inn te hna a lian lian a khong khong kan cawk i lunglian tim hi mu. Motor te hna thong sawm ruk thong sawm sirim nai na lunglian hlah. Na pek thlu lan lo cu na ta si lo kha. Kei ka duh tukmi le ka cawn cuahmah mi cu motor ṭha ci zong i toidor cicek. Inn ṭha pi na i Bawipa hmai Bawipa kai lawm tuk e lai lei kan um lio khan e. Chiti hmanh a ei kho lomi facang lawng a eimi facang kong hmanh a buaimi cangal thlor i lu ai kholmi pawl mu kha kan bu te kha philh lo ding a si ee Pathian fale mah ai thei ti lomi kan tam tuk zu hmanh Bawipa kan cung ai lom lo cun Laimi phun i ti kan phaknak ram kip ah Bawipa fung tuknak kan tong ti lai kei cu ka zumh bak atu ning te keimah hi ti bantuk mi zei rel lo bantuk Pathian nak i tangka duh deuh te pawl hna kan si peng ahcun zoh hmanh na nupi dawh te um ko mi kha na nupi pakhat nak ah chia lo mi kha pakhat nak ah chia ca nan lawh hnga mu kan zuatmi still uico le vok saram hman nih pei a neitu a kan dawt a kan upat cu sertu Pathian ṭih dawt a hmai kun cikcek thei lomi zeidah kan si hnga mu Nupi faṭha kan petu, nunnak damnak kan petu, American kan phaktertu Pathian hi ṭih cikcek, a nawl ngeih cikcek. Thla nan cam tikah midepde pawl nih an cam bantukin va cam hlah u. Nannih nih cun, annih nih cun mi nih kan hmu hna seh tiin pumhnak in Chung i dir riangmang i cam le zatlang lam tonnak i cam kha an duh hi philh hlah u. Annih cu an laksawng kha tling tein an hmuh cang. Sihmanhsehlaw nannih cu thla nan cam tikah nan innkhaan chung ah va lut u law innka var khar khum u law cuticun hmuh khawh lomi Pathian sin tu ah khan va cam u. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu Pathian nih laksawng an pek hna lai ti. Hi tu cu minung kan si ca Bible hi pakhat te lawng la awk ṭhat lo ca. Rawl kan ulnak kong le Pathian nih a kan hmannak kong kan in chimh hna lo ahcun thazaang zong nan ngei lai lo ca khin kan chim tawnmi si. Cu na ṭhen thiam hau i biakinn i thla kan cammi cu mi nih an thei ko lai khi cu na ṭhen thiam hau. Asinain innchungkhur kar te ah thla na va cam tikah rawl na va cam tikah mi nih thei biapi lo Bawipa nih theih a za timi a thli te na tuahmi thluachuah lian ngan ti su ai thupmi a si ca mi tampi nan hmu tawn lo mu thla kan cam tikah kan lungput Bawipa nih hmuh dih zei lungput na na cam pulpit cung i bia na chim tikah zei lungput in na chim i na dir Pathian nih a hmuh dih tutan ah cawnnak rami cu nan thei lai nain a rami nan thei lai lo cu mu Atu ah thawhlawm khol lai ah hika hin kan nu nih a kan rel piak i mah khakha cheuhra cheukhat khot khat kong in an chim tawnmi si. Asinain keimah nih tlawmpal te ka van chim duhmi cu rungrul le cirik nih an ei khawh lonak vancung ah khin nan chaw khong u a ti tikah kei nih ka kalpimi cu cheuhra na cheukhat na pek tikah hin zei lungput dah na pek? Atu ah evangelist tampi zong kan i palh bakmi cu a piangthar lomi pastor sinah cheuhra cheukhat pe hlah u timi hna an um cu. Evangelist zong na kan pek khawh, nan duhnak paoh nan pek khawh a timi an um cu. Ka siarem lo taktak. Laitlang te hna pemi an um cu. Khakha a si kho lomi si. Kei nih ka timi zei ka ti? Cheuhra cheukhat na pek ah na pastor maw na pek Pathian? Pathian hmete. Pathian na pek ahcun na rak pek lomi na leiba kha a tam tuk caah Bawipa hi nawl law na pek ding te kha na min ṭha tein ṭial law i tlai law Bawipa Pathian ka rak in pek lomi ka leiba a tam tuk, ka rak in dehmi a tam tuk caah ka ngaithiam tiah thinlung dihlak tein cam law nai tleimi kha Bawipa mah hihi pastor te ka pe hna lo, nangmah bak kan pek, ka cohlan piak tiah cam. Hiti ka tuah hnu ah ka thluachuah hmun ngai dang tuk. A cheu cu chera kan nu van ṭial vivik nan ṭial thak so na thinlung Bawipa nih hmuh peng cu. Jesuh ka pek na ti ahcun a zeidah na tuaktan lengmang? A pastor a buai ding si lo, Khrihfa pa buai ding si lo, Pathian duh lo ning an hman sual ahcun Bawipa nih bia ceih hna lai, kanmah kan i pehtlai ti lo cu. Khoidah kan pek lai? Mah Khrihfabu a mete zeica mah Khrihfabu cu pei kan ruah kan fimtu ding. Kan palhmi a tam tawn ti ka hmuh. A cheu nih le cheuhra cheukhat pek a um ti lo tiah kan Laipa pahnih nih an aupi fawn ka theih bak. Hitin cun kan hrawh dih lai. Evangelist min thang pahnih nih an chim, Europe ram ka kalnak ah zei in ti? Pastor panga hrawng nih kan i tong cu zei in ti? Ani kan sawmnu kha kan chera cheukhat hi 40% or 30% a zor bak an ti cu. Oh, a si tak. A chimtu pa lungput kha maw an tlaih khawh lo maw? Zeidah ka thei ve lo, an chimmi ka ngai ve lo ka ti cu. Hawi dang Korea ram te hna cheuhra cheuli te hna an phak lio i kan nih nan nih cheuhra cheukhat pe hna kan pek kan pek khawh lo ahcun zeidah vancung thluachuah hmuh cu kan i tim ve mu? Kan hmu bal lo cu. Ai thupmi thil a si caah pekchanhnak phen ah cheuhra cheukhat dingfel te na pek ahcun na fale hmanh an zaw la lo ṭha te thei. Na taksa nih damnak hmuh lai, na thinlung nih damnak hmuh lai, na thlarau nih damnak hmuh lai cu. Ai thupmi thil hi an hmu kho tawn lo. Cucaah kan tuahmi hi a thli Bawipa nih a hmuh ahcun a za ti lungput tein na tuah lengmang hi rungrul le cirik nih an ei khawh lomi khi cu. Asinain langsar duh pumpak thangṭhatnak hmuh duh i na tuah lengmang mi kha mu rungrul le cirik nih ei khawhmi lawng te an si ti. Phorhlawtnak lungput, keimah tinak lungput na tuahmi vialte kha rungrul le cirik nih ei khawh dihmi thluachuah um lomi. Ka pemh tuk cang caah kei minthan ka duh lo. Laimi minthan kan celh lo. Rum zong kan celh lo. Nai hrawnghrang le, le bang zei ka ti, rum hi kan ral si ka ti. Mirum pawl kan lung a lian, an lung a lian tuk. Van rum le cangkai Laitlang zong zo, Hakha Thantlang zong an dul rak thei hna seh. Van rum le cangka mi zeirel lo, nupi nupi pahnih nei lai bantuk, mei a nge tuk nei lai an tam tuk. Satan tinak, Pathian tel lo rum. Pathian tel i rum mi Bawipa ṭumi a ṭimi cu an rum deuh deuh, Bawipa nih a kan zaangfah, pekchan an ṭhawng deuh deuh. Vawlei cungah kan pale hna mifim mi hna le mithiam mi hna kan timi thlarau khat mi hna hi aw. Hi vawlei kong nakin vancung kong lawng te an ruah caah an thinlung vialte an sian dih, an tangka an sian dih, an caan an sian dih. Bawipa nih vancung zoh hna cu vancung thluachuah van thlak piak ve hna le hitihin a le peng vawlei an ca vanram bantuk cu kan pa Billy Graham te hna bantuk mu. Kan pa vanram uk te pawl zoh hna ca, zungki chu te pawl vialte zoh hna ca. Vawlei pi pen hin hi zungki chu te hna ni khada nazi panga thlan cam selo maw? Hi ka Pathian dawtmi Khrihfabu hi ni khada nazi panga eh a kum ning pi nazi panga thla cam mi kan um hnga maw? A cui thlasua mu du ngang na hmu la lo tak an si lo. Ai thup mi si ca. Kan pa Billy Graham zong bia bia hal tikah zeiti na cawnpiaknak hi ziah hawi cawnpiaknak te si ko cung thlarau tla vialte na tlei thlarau lei kan pa na si ti. Zeidah tuah a khup ai hli bia piah hna ti su. Zeidah a khup i zawng tokek bantuk a dak dih ti su. A khup ai bilnak ah carpet cungah a khup ai bil ti si lo cu tlakrawh cung te na dawh a tuah ti si cu aw. A cu lak lai kan nih niruk ni nubu thlacam hna i pa pakhat hmanh um lo. Keimah hi aw pa ka si nain nubu a hruai peng tuk si ve cu aw kan Khrihfabu ah. Ai thupmi thil hi mi tampi nih an hmu kho lo. Kha Nan ngeihmi kha zuar hna u law tangka cu mi ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u ti. Sifak caah retheimi caah a neihchiah a zuar siang i a pe ngam taktakmi hna selaw zeithang lawh hnga mu? Ai thupmi thil a si caah an tuah kho lomi tampi nih. A tuah kho taktak tu kan um cuahmah ko ahcun Bawipa i phuang peng ve lai cu. Kannih cu kan bank ah tangka tampi um ko zongah kan pawngkam mi sifak kan mit kan chin kan hna cu. Na thiang thlarau comi a co lomi caah, na fimnak hi a fim lomi caah, na rumnak hi a rum lomi caah ai thupmi thil a si caah vancung pennak cu thuhmi ro thil bantuk a si lo chungah ai thupmi si caah an hmu kho lo ti. Toidornak phen ah um ee ti. Ngaihthiamnak phen ah, mi sual ngaihthiamnak phen ah kan nu keimah chambau si nan pa pei ka thlacammi tlawm tuk cu. Nan pa pei ka nuncan ka ziaza ah zohchun awk ka tlak lo tuk rih cu. Nan caah rawl ka ul bal lo cu. Kan pa nan nu pei na ca thla ka cammi tlawm tuk rih cu. Thluachuah phurtu ding kai tlak rih lo cu teh. Khrihfabu in kan chim si ahcun upa hna zong nih ee member vialte hna Pathian dawtmi hna Khrihfa pa nih nan ca thla kan cammi a tlawm tuk rih. Kanmah chambau si ai tinak phen ah khin thumi ro thil um ti cu. Ngaihthiam ding a lianpi lungfak taktak i a van kan ṭhuatu hna van ngaihthiamnak bui ngaihthiamnak phen ah khin um ti si. An hmuh kho lo ca khan thumi ro thil an co kho lo ti si. Vei mu cawnnak khan kan chim cang kha. Ngaihthiam nun a nei lomi na si ahcun ngaihthiam ding a lianpi an pek lai i ngaithiam loin na ṭhuat colh si ahcun zumtu caminpuai na sung colh. Cucaah ai thupmi ro thil hna kha a kawl zia kan thiam hna lai. Rawlulhnak phen ah khin si ee. Kei nih ka ti tawnmi cu khual kan tlawnnak ah pastor kha a kan dawmi kha a kan pumpi ve tawn i pali panga an ṭhu ve tawn, pathum hna an ṭhu ve tawn. Ee siate nih an kan ṭhutpi caah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Kannih pawl kan hriamnam hi zeicahdah thla kan cam i mizaw Bawipa nih damter hna hnga? Zeiruangdah mi thinlung a thlen hna hnga? Khuachia an ṭhawl ah zeiruangdah an zaam hnga ti kan tuak piak u law zeidah si ti ahcun ai thupmi si ee, rawl kan ul tuk ca si ee. Cucaah nannih pastor te zong hi rawl van ul thluahmah u law ni sarih ni hra te hna van ul u law nan khuamu ning ai thleng lai, Bible bia ai khat bakmi nan rel lai, a chimtu nan i khat lai nain mizaw an dam cang lai. Khuachia na ṭhawl khawh cang lai. Minung ṭhawn Satan cu mu. Mizeng te hna khi fung tuk zong an dam hlei lai lo cu. Mizaw te hna khi meithal ka eh, thlarau chia te hna meithal ka an ṭi lo cu aw. Chunglei thiang thlarau power cu an ṭi tuk hin cu. A piang thari ai toidor mi thlarau ṭhawnnak a neimi cu Satan nih a ṭih tuk cu te. Zuding sei mi thlennak ca dingah thluak nga lo, bia ṭha nga lo, hrocer nga lo, thiang thlarau ṭhawnnak pe hau cu. Cu thlarau ṭhawnnak ca dingah cun kha battak ten rawl ul thlacam pe hau cu. Motor zero mile nai cin zongah gas na rawn lo ahcun lampi a dir ko lai. Telephone a ṭha bik na nei zongah charger na tuah lo si ahcun ai chawn kho lai lo. Nan Khrihfabu Bawipa nih zaangfah hna seh. Thla tampi in rak cam. Nu le pa hna rawl rak ul u. Rawl ul kha kanmah bantukin tampi nan ul kho lo zong nanmah tawk tein zanlei ei lo te hna mu. Zanlei ei lo te hna nih si chu te hna a tlakter a damter. Tharifa a damter. Cholesterol an tla. Bawipa zaangfahnak thawngin mi tampi saya te zong nih khan mi tampi sorry panga paruk nih murawl te hna an pemh ve kha. Mi piangthar hna mi tampi hi tangka kan duh tuk chih Pathian kan ti pah tikah kha khan a si awk si lo ti si. Pathian tu a pakhatnak na chia lai tangka kha pahnihnak ah ti si. Thil dangdang kha pahnihnak pathumnak na chia lai ti si. Pathian kha pakhatnak na chia lai ti si. Bible kan zoh tikah na nupi nih khin kan pa nih a pakhatnak ah bak ka chia seh ka daw bik seh ti na duh lai cu. Cu bantuk cun Pathian nih vailamtah cungah thihnak fak bik i kan tlanh tikah hin a nak ah fei in an chunh, a lu ah hling luchin an chin i an nam chih tikah a chuah a pil hling. Hi tluk fak i a kan tlanh tikah hi tluk fak i a kan tlanhmi nih hin Jesuh Khrih in a pakhatnak bak ah ka chia hna seh pakhatnak ka chiah ve hna lai, thluachuah pek hna lai ti si. Ka ṭih hna seh, ka daw hna seh ti duh cu. Zoh hmanh. Hi ka hin Joe Biden kan tlawng hna lai ti seh kan pulpit cung ah ka ra lai ti seh ti. Upa pawl nan ready lai ning mak lai cu mu a phung si vawlei cungah. Nan fale zong nan cawlcangh ter hna lai lo cu security chiat tuk lai cu zeidah ka chim duh ti si ahcun van le vawlei sertu Pathian Bawipa Jesuh Khrih hi kan inn chung le biakinn chung ah um ko ti thei usih law aho hmanh zong kha kan duh paoh kan um ngam lai lo cu. Vancung pennak a pemmi thlarau lei thil a hmu kho cangmi thlarau lei thil a thei kho cangmi hna nih cun khata khan ihnak khan kan um zongah vanlawng kan i ci zongah Pathian he kan si peng ti kan theih caah zertian kan ngamh ti lo. Ai thupmi thil a si caah an hmu kho lo tampi nih. Ahohmanh bawi pahnih sal an si kho lo. Pakhat kha a dawt deuh lai i pakhat kha a huat deuh lai. Pakhat sinah cun zumh awk tlak tein a um lai i pakhat cu tu kha cu zei ah a rel lai lo ti. Tangka kha fak tuk in na duh ahcun Pathian na thlau a ngaihchia lai ti si. Pathian tu kha na duh tuk i Bawipa lungton nai tim peng ahcun na tuahmi kip tete khawng na tong lai ti si. Na fale ṭhat na duh, nu le pa kan ṭha lo. Na fale nih thla cam na seh ti na duh, nu le pa nih thla kan cam lo, kan fale rawl a lul hmanh ah nai lawm, Bible caan rel nai lawm, nu le pa kan huam lo. Kan huammi dawh ai dang cio cu Pathian pennak a pemmi le Bawipa duhmi nih hin thlacam kan huam tuk, Bible kan rel huam tuk, camping crusade kan kal duh tuk, pekchan ah kan huam tuk. Asinain Pathian a duh lomi nan duhmi nu lang cu camping crusade kalnak in zeitin siothlak nan nan huam deuh lai, ṭenit tuk nan nan huam deuh lai. Kan duhmi ai dang. Zei ruang ah dah vok rawl khi zero vok rawl khi ruang dah vok nih ei, vok a si ruang ah maw ei, vok rawl a si ruang dah ei, vok a si ruang ah vok rawl ei. Hell tla dingmi hna nih cun Pathian pennak khamhnak lei ah khin kal an huam lo. An huam lo. Kannih kan i buaipi mi cu thih hnu kong ti si peng. Cu thih hnu kong kan i buaipi tuk caah ai thupmi khi kan i buaipi peng caah vulei ah hin fale pian tharter a herh Bawipa nih hetchet kan nawl lo zong a pian tharter hna. Ai thupmi thil si ti si. A tawinak deuh in caan lak hauh caah mi nih ka daw hna seh ti na duh ahcun mi a dawmi na si lai ti si. Mi nih ka ngaithiam hna seh ti na duh ahcun mi, ka mi kha ngaithiamtu na si lai ti si. Mi nih Khrihfabu ah upatmi mithmai ṭha pekmi si ding ti na duh ahcun biakinn chung nawn tikah thleidannak nei lo tein upa ngakchia sifak dang lo tein mu mi chawntu na si lai. Ho cawnpiaknak? Jesuh cawnpiaknak. Jesuh nih cun zeiti mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duhmi kha midang cungah tuah hmasa u ti si. Ai thupmi si caah mi tampi nih hngal kho lo ee, an hngal kho lo ee. Mi chambaunak le mi tlamtlin lonak lawng kawl si loin mah tlamtlin lonak i theih si. Nun a cawngmi kei zong kha mu tahchunhnak ka chim tawn. Nun cawng pengmi ka si caah ka nupi hi a palhnak ka tuaktan tuah lai ka ti ka thluak in ka ruah. A palhnak tete ka ruah ti a tampi. A si ahcun ka ti ka chiah ta i ka palhnak kai kawl ve. Kai kawl ve tikah hin amah nakin a tam deuh. Zeiruangah tin ka tlan ve lo zu dingmi pa ka si. Aw cu nih langhtermi cu minung hi hohmanh kan tling lo. Jesuh nih vailamtah cung ah kan ngaihthiam dih caah ai ngaithiam ding tu kan si. Jesuh nih a van kan cawnpiak colhmi cu mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm in nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta si a ti caah vancung pennak cu ai thupmi si caah khan kan chambaunak kan i hngal kho hoi lo. Ngaihthiam nu nih mi ngaihthiam kan der khawh ning, kan thinlung a thian lo khawh ning, Bible carel kan huam lo khawh ning mu, toidor i kan hei huam kan hei tuah lo khawh ning. Ai thupmi vancung pennak ai thupmi. Ku le ka nau hna sunparnak bawi Bawipa Jesuh a zummi nan si bantukin mi thleidannak lungthin zeihmanh ngei hlah u tiah Jeim a ngan pahnihmi pakhat ah kan hmuh. Kannih Laimi hna nih hin mu Amirang e minak e thleidang hna hlah u Spain thleidang hna hlah u ti si cu. Hakha Thantlang Falam i thleidang hlah u i daw u ti si. Khrihfabu a dawt deuhmi dawt lo deuhmi nei hlah u. A cheu Laimi nih Mirang sang ah inn cawk kan duh ngai si lo maw? Vawlei kan si caah man sual ka phaw hna lo. Mirang sang i inn kan va cawk kan an lung rak rawk tuk cu. Ka hawipa minak pa nih timi cu Asian pawl hi ti kan in zoh hna nan mu hi ai khat pen kan in hmu hna ti cu. Cu i an kan hmuh ning te kha ka si ko mi nih cun kan nih tu nih cun minak ti duh hlah mirang ti duh hlah. Kannih Laimi nih a zei ti ngam ding khi kan um lo. Bible in bia ning tu khan thleidannak nei loin mi vialte nih dawtmi remmi rianṭuannak zongah Khrihfabu zongah si khan nan i zuam lai ti si. Khamnak kan co hnu ah zuam a haumi um, inn a haumi um cu, tuaktan a haumi um ti si cu. Pathian nih a kan pekmi thluak hman thiamnak dingah, Pathian nih a kan pekmi thinlung hman thiamnak dingah, Pathian nih a kan pekmi hmurka kutke vialte hi kan chunglei nun thiang thlarau bawmh hal bu tein fimnak a baumi nih Pathian sinah fimnak hal hna seh ti bantuk khan Bawipa Pathian thluak hman ka thiam khawh nak hnga, hmurka hman ka thiam khawh nak hnga nan hal lai ti si. A cheu cu motor in ṭha lo ṭha cu kan ṭhawng ngai nain thiang thlarau fanu fapa ca hal te hna kan daithlang tuk. Kan inn chung tling tein khamnak chungah kan luh khawh nakhnga ka zaangfah rawl te hna kan daithlang sual. Daithlang sual. Vancung pennak cu lo chung i thuhmi rothil bantuk a si ti. Mipa pakhat nih a va hmuh sual tikah a khuh ṭhan ta tawn. A lung aa lawm tuk caah a ngeihmi vialte kha a zor dih hna i a va kal ṭhan i a lo ning piin a cawk ti. Zeicah? Vancung pennak i kan Pa vanram uk nih a kan cawnpiak i a kan cawnpiak hnu i kum thum rau hnu ah ka pemh ciammam. Ka van pem tikah cun inn le lo zong chuahtak, nupi le zong fale zong chuahtak i ka caan vialte Bawipa ca ka sian dih, ka tangka ka sian dih. Pathian ca temtuarmi nih thangchiat sosial zong kai sian dih bak. Zeicah a ṭhat ka theih tuk cang. Dinfelnak phin ah temtuarnak phin ka thei tuk caah keimah hmangin kan miphun dam bak hna seh ti ka duh ko. Hiti nan kan zohnak mi mi te kan si ko nain mu kan chungah van le vawlei uktu Pathian fimnak kan nei. Khuachia ṭhawl khawhnak Bawipa nih kan chungah a chiah. Amah nih tuah. Mi zudam khawhnak, zuding pa thlen khawhnak, mi ngeihthiam khawhnak, toidor khawhnak. Ai thupmi thil kha kan i hmuh sual tikah a ti. A neihmi vialte a zor i a lo ning bak in a cawk ti. Zeicah techin fapar thluachuah kan um dih ti thei. Taksa damnak, thinlung damnak, kan duhmi vawlei thil vialte, Pathian sin a rami vialte hi ka han um ti theih. Pathian ca sian lomi nei ti lo. Pathian ca a temtuar deuhdeuh, ai lawm deuhdeuh. Mi nih thangchiat an soisel deuhdeuh, a ngaihthiam hna, thluachuah a co kan dih hna. Tawinak in kan chim si ahcun vancung pennak cu rili chung i chehmi sur bantuk a si ti nga phun zakip a tlai khotu si ti zeite mi 47 nak khan mu Mathai ngan 13 relnak 47 ah vancung pennak cu rili chung i chehmi sur nga phun zakip a tlai khotu ti zei he ai lo ai hmuh sual cangmi ca i a zeizong vialte siang cangmi cun taksa thinlung thlarau damnak chansaunak damnak vial fale thluachuah vialte kha a tlaih khawh dih ee. Chantling khitkhet te nunnak mu kha vialte kha chung um dih ee. Cucaah cun pei ai hmuh sualmi caah cun Pathian caah sian lomin neih ti lo cu. Atu cu kan caan hlei vuang lawng pei kan sian hi. Pathian ca pei kan khiar tuk hi. Hika hin kan nu le hna fa sual nei mi nan um maw? Na fa sualmi ca khan voi hnih voi thum tal rawl na ul bal maw mitthli tlan? Na tlanval lio sualnak, na nungak lio sualnak le na pianthar nu sualnak vialte kha na fale cung hong luangmi si ca i ralring. Na tu bang na zun ko lai cu. Ai thupmi thil hi mu biatak tein na pem si ahcun Bawipa ngaihthiam na nawl si ahcun Bawipa na zaangfah lai cu. Zaangfah lai. Pathian lungtling tein Bawipa na nawl ahcun Bawipa nih an zaangfah lai, an zaangfah ṭhan lai. Culo ahcun na zun cuahmah ko lai. Aa thupmi thil hna cu Bawipa kan Pathian ta an si, sihmanhsehlaw hi phungbia vialte hi kan tuah khawh nakhnga phuanmi thil hna cu kanmah le kan tefa hna ta zungzal in an si tiah Exodus a ngan 29 hme 29 kan hmuh. Vancung pennak ai thupmi thluachuah vialte hna hi Pathian sinah ummi an si caah atu ah a van i pemmi a van pemmi hna caah cun techin fapar thluachuah lawng te an si dih ee te tawinak in na pennak na pennak cu dinnak le biading cungah hram an bunh ti kha dinnak le biading chungah khin pennak a um hram a bunh. Na tuahmi thil kha na tuahmi thil kip cungah hin dawtnak le zumhtlak sinak a um a ti. Mi piangthar pawl kan dingfel lo tuk. Kan thin a tawi tuk, kan khuamu dam lo, kan thinlung a zaw, kan thlarau zaw. Keimah tinak kan khan khat dih kan lut kho lai lo. Ai toidormi Bawipa nong ngai men lut lai. Ngaihthiam nun nei men lut lai. Pennak kong atunai ka chimmi te kha Salm 89 relnak 14 ah mu. Dawtnak le zumh awk tlakmi sinak dinnak biading ah khin hram a bunhmi si ee ti mi piangthar pawl kan ding fel lo tuk. Pennak Pathian pennak kan timi daihnak pennak kan timi kha prophet Isaiah nih rak phuan cang. Ami Isaiah ngan 11 a mi panga a mi hna cu dinnak in a uk hna lai i an caah zumh awk tlak a si lai ti. Jesuh Khrih cu Biakam Thar i pennak kan Bawipa si caah dinnak in a uk hna lai. Zumh awk tlak bak a si lai. Zumh awk a tlak lonak hi khuazei hmanh ah hmuh khawh a si lai lo. Cuka hmun ah cun zeiti canghngia le tuu kha hmunkhat ah dai tein an tlong ṭi lai i ti. Canghngia nih tuu a hmuh ahcun a seh bak. Asinain pennak ram ah cun dawtnak ram a si cang lai caah kha tuak hmanh. Nan pastor te nih mi ngaihthiamnak hriamnam an hman cang i toidornak hriamnam an hman dih ahcun i sik khawh si ti lai lo. Zeicahtiah pakhat nih pal sual tikah a dang nih an ngaihthiam cang lai. Khrihfa pa lakah mi hika hin mu ngaihthiam nun nan rak nei cio ko si ahcun pakhat nih nan pal tikah nan i ngaihthiam lengmang ahcun ahodah ai si kho lai? Hi pei kan ram nih hermi si cu Pathian fale hna ka piangthar ti lam le kui lawng a zat ṭung lo. Biakinn phak i lawi peng lawng a zat ṭung lo. Pennak ram ah cun canghngia le tuu kha an i seh ti lai lo, an bok ti lai. Nu le va pennak nan pen veve ahcun na nupi nih palai kon na ngaihthiam cang lai. Na pa na, nan pa nih palai kon na ngaihthiam cang lai. Innchungkhur kar ah ngaihthiamnak cang lai cu ta Khrihfabu chungah. A chim ṭhanmi zeiti? Meheh meheh fa cu ah sala sala canghngia le tuu kha hmunkhat ah dai tein an bok ṭi lai i pawlai le meheh cu an bok ṭi lai. Ai huami kha an bok ṭi cang lai. Cawfa le chiandeih no kha rawl an ei ṭi lai. Ai seh pengmi kha rawl an ei ṭi lai. Hnahnawhnak nih pe ti lai lo te. Dawtnak ram ah Khrihfabu chungah pennak nan rak pemh cio kan rak pemh cio cun dawtnak lawng teng kal cang lai. Hi dakaw pennak kan ti lengmang mi si cu. Hihi kan Laimi nih kan pem lo cici cun kanmah pumpak zong kan dam lai lo, family zong kan dam lai lo, miphun zong kan dam bal lai lo cu. Khrihfabu zong kan dam lai lo. Caw le vom cu rawl an ei ṭi lai. An fale cu dai tein an bok ṭi lai. Caw nih facang zi a ei bantuk khin chiandeih zong nih facang zi ei ve lai. Rul sivai a ngeimi rul eh, sivai a ngeimi rul pawngah ngakchia nih lente an i celh hmanh ah harnak zeihmanh an tong lai lo. Rul le ngakchia umṭi phung si lo, ai cumi le ai sehmi an si. Pennak ram chungah cun ngakchia le rul kha an i si ti lai lo. An i cu ti lai lo. Harnak an i pe lai lo ti. Atu cu upa hna lak zongah meeting tuah tikah keimah bia bia tlu se ti pakhat mi nih lung an fater na duh lo, nang zong nih fater ve hna la nga ti su. Mi zei rel lo nawn bia na chim na, na, na tuah an in tuah tikah na duh ve lo. Ka hmurka nih mi a hliam sual lai maw kan i zuam hna lai ti su. Kan nih zong kei zong ka rak thiam ve lo, atu cu Bawipa nih ka zaangfah cang. A thiam cian hohmanh kan chuak lo. Hohmanh piangthar cian kan chuak lo, Bible calei huam nih huam nun nei cian kan chuak lo. Pianthar hnu ah cawn cio, kawl cio, tuaktan cio hau ko. Pennak kha zeiti nan kawl lai ti. Jesuh nih Zion tlang Pathian tlang cungah cun thil ṭihnung le thil ṭhalo zeihmanh um ti lai lo ti. Pennak ram chung kan timi hin thil ṭihnung um lai lo. Dawtnak an si lai. Miphun thleidannak um lai lo ti. Keimah i tinak um lai lo ti. Rili cu ti in a khah bantuk khin in hi ram cu Bawipa hngalhnak in a khat lai. Bawipa fale vialte hna, vancung pennak chungah cun keimah i ti ngah lo. Mi nehsawh mi huat ngah lo. Toidornak ngaihthiamnak ram a si caah keimah chambau si ee tinak si. Khrihfabu dam lo tikah keimah palh cio si kan pastor na pastor palh na ti chachimen palh na ti peng ko cun palh kha nan tuah tikah aa tlang ti lai cu. Kha tikah cun aw tutan hi kan pastor a palh si ko aho paoh kan palh cio kho. Ngaihthiam ding pe si. Minung hi zeitik ah ngaihthiam kan hau kan palh lio caan ah. Palh lo lio cun zeitik ngaihthiam hau i na nupi zeitik ah ngaihthiam hau a palh lio am he te. Khrihfabu ah kha lungput i kan, kan kal cio si ahcun siknak um kho ti lai maw? Na um kho ti lai lo. Zeizong vialte dawtnak hriamnam kan hman lai, ngaihthiamnak hriamnam kan hman tikah cun dawtnak hriamnam, ngaihthiamnak hriamnam hman ahcun a buaimi vialte kha ai rem dih ko lai. Na hmurka chuakmi bia nih a thinhangmi damter hna lai. Pathian dawtmi Khrihfabu ah Bawipa nih a kan zaangfah i chim ding rel ding a tam tuk caah kei cu vancung pennak le innchungkhur khar vancung pennak kong biatak te chimmi ka si i khamnak co rih lomi cu khamnak kong kan chim ko sinain tutan ah hin tlamtling lo ngai in ka chim ko nain a bia a neitu Pathian nih kannih kan lu kan chuahnak Bawipa nih zoh sawh duh lo. Cuah cun Pathian dawtmi Khrihfabu ah hin mi tampi nih nan pem kho rih lo hmanh ah pali panga te nih nan pem ahcun a karh ti lai, a karh ti lai. Aw, a si tak. A karh lai, kan miphun a liam lai tu ah hmun kip ka kip ah kan chim cuahmah, a hlei cen rawl tampi ulmi an pem cuahmah, an pem cuahmah, an rak aupi cio lai, a karh tuk te lai. Pathian dawtmi Khrihfabu le kan miphun cungah Bawipa nih zungzal caan thluachuahnak kan pek piak ko seh.